Sibuye sikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya ukuba usandula ukungena nangamanqaku aphambili. Lukhala ngentswelangqesho ulutsha eMpuma Kapa. Kwalapha ezindabeni, urhulumente wephondo uthembisa ngokuvelisa amathuba emisebenzi. Ngokwengxelo kaSASSA bafikile kwizigidi ezingama-28 abantu abafumana isibonelelo sikarhulumente. Logama abemi beli bebalelwa ku-63.2 wezigidi. Ngoku ke siza kuqhagamshelana kunye naye ngqo oyintloko wakwa-SASSA kweli phondo, umhlekazi uBandile Maqethuka, ukuva vetshe ngezibonelelo. Mhlekazi Maqethuka, mandikubulise nokwamkele kwijelo losasazo lweMpuma Kapa TV. Mandibulise kuwe sisi Jessica nabaphulaphuli balapha kule nkqubo yakho TV yaseKapa eMpuma Koloni. Enkosi tata, singakhange ibe kanti simosha ixesha, ingaba ngubani oselungelweni lokufumana isibonelelo okanye indodla yomntwana? Ngumntu ongummi walapha eMzantsi Afrika okanye i-permanent resident okanye i-refugee ehlala apha ineencwadi zohlala apha eMzantsi Afrika. Ungacacisela banzi into yokubana ngeyiphi indlela umntu anokuthi ayisebenzise xa efaka isibonelelo sendodla? Ufaka isicelo sendodla uye kumzi wakwa-SASSA okufuphi kuwe, uphethe i-ID yakho, uphethe zonke iinkcukacha ezizawufuneka ngokweso sicelo uyosifaka. Masenze umzekelo, uba ngaba uza malunga nomntana, i-child support grant, kufuneka uphethe i-birth certificate yalo mntana, uphethe i-ID yakho, une-affidavit ebonakalisa uba yimalini imali oyifumanayo okanye awufumani imali, njalo njalo. Ingaba ke ngoku mhlekazi sele umzali lona sesifakile isicelo esi sokufumana indodla somntwana, siza kuthatha ixesha elingakanani ukuze iphume? Ngokwenkqubo yalapha kuthi kusasa ithatha usuku olunye uba ngaba yonke into efunekayo uyiphethe. Kodwa ke uba ngaba ufike sele lidlule ixesha loba kwamkelwe kuloo nyanga, uya kuyifumana kwinyanga elandelayo uba ngaba ufike mhlawumbi sesidlule kwisiqingatha seentsuku zaloo nyanga. Ingaba umzali ninenani elithile enithi nilixele enithi mhlawumbi anifuni kudlulwe kulo lokufaka abantwana kwisibonelelo sokufumana indodla? Xa i-child support grant inani eliqingqiweyo ngabantwana abathandathu, ayidluli ke kubantwana abathandathu ngomntu ngamnye ofaka isicelo. Ingaba mhlekazi kuyakwazi ukuthi umntana ngoku sele sifumana isibonelelo kubekho iimpembelelo ezikhokhelela into yokokuba sicinywe angabi sasifumana kwakhona, yaye ingaba mhlawumbi zintoni ezo? Ewe msasazi, ziba khona. Uba ngaba isimo sakho mhlawumbi sezemali siye satshintsha, SASSA afune ke ngoku mhlawumbi loo nto kuwe, ufumaniseke into yoba imali onayo ngoku idlule kulaa mali ifunekayo ukuze ufumane, siyakwazi ucima. Uba ngaba kufumaniseka into yoba le ndodla uyifumene ngobuqhophololo, siyakwazi naso ukucinywa. Uba ngaba bokukho i-review, loo review yabonakalisa into yoba uSASSA bekunike ngempazamo, siyacima naso. Uba ngaba usifumene ngobuqhophololo, siyacinywa eso sicelo sakho, ungabi sayifumana indodla. Nanjengokuba ke tata usazi ukuba lukhona utshintsho olwenzekayo ngoku lokutshintshwa kwamakhadi, ukubalula i-gold card ukutshintshela kwelinye ikhadi eli, uza kucacisa banzi ke undilungise ukuba yi-black card na. Ingaba mhlawumbi iza kwenzeka nini yaye iphelelwa nini, kwaye ingaba umntu lona xa engakhange bekanti uyakwazi ukulitshintsha eli khadi uza kwenzeka ntoni? Sasazi le nkqubo iqale kulo nyaka uphelileyo ngokuthi i-Reserve Bank yalapha eMzantsi Afrika yazise i-arhente yaseposini eyamkelisa indodla ukuba eli khadi banalo lineengxaki ngeengxaki ezikhoyo eziboniweyo kulo, kwaye ke kufuneka ba-improve ezo zinto ziye zabonwa into yoba zigwenxa kweli khadi. Ubuyakhumbula bokho ubuqhophololo obuninzi, abantu bekhala besithi imali zabo ziyatyiwa kwezi posi, kwafumaniseka into yoba xa kusenziwa uphando ikhona ingxaki elikhoyo ngeli khadi. Ngoko ke msasazi, abantu bebephelelwa nge-28 kaFebruwari kulo nyaka, nto nje ngenxa yesankxwe nofumanisa uba baninzi abantu abangakaweleli kweli khadi limnyama. Yandisiwe ke up to ukuphela kukaMatshi, kwaye ke abantu bayacelwa into yoba baze ngaphambili
kwezi ndawo ithe iposi yazikhomba into yoba ziindawo mabayobhalisa kuzo, iishop, iivenkile ngeevenkile. Kodwa ke msasazi, abantu banegunya ngokomyalelo nemiqathango yakwa-SASSA, uSection 23 subsection 1 we-Regulations Social Assistance Act, into yoba umntu angaya ka-SASSA aye kule bhanki ayifunayo. Uba umntu ufuna ibhanki yaseStandard Bank, ufuna i-FNB, ufuna i-ABSA, ilungelo lakhe elo into yoba aphume kwelaa khadi xa engaxolanga lilo, aye kwibhenki efanele iimeko zakhe kwaye i-more convenient for yena. Inkosi kakhulu ke tata. Omnye umbuzo tata ngokuba abantu abadala nesibazi ngokuba bahlala phaa kwi-old age home, ingaba bona bayayifumana inkamnkam yaye mhlawumbi abanye abantu bazawuba nemibuzo emininzi ethi xa bebadala kakhulu ngobani mhlawumbi abakwaziyo ukuze bangenelele ukwenzela into yoba bakwazi be kanti bayasifumana esi sibonelelo? Umntu ofumana indodla msasazi uyakwazi ukuba apointe umntu okuthiwa yi-procurator, loo mntu akwazi uba omkele egameni lakhe, ibe nguye umntu ojongana neemali zakhe zendodla. Kodwa ke abantu abaphaa kule mizi uthetha ngabo, bona abo bantu bayakwazi into yoba imali ifakwe kwiakhawunti yaloo mzi bagcinwe kubo, kwaye uSASSA gqolo uye ahambe obajonga uba imeko yabo ithini na, ingabe le mali isetyenziswa for the intended purpose kwaye basaphila njalo njalo. Enkosi kakhulu tata, phambi kokuba ndikuyeke uhambe, ingaba zintoni ongathanda mhlawumbi ukuzilungisa, ukuziklarifaya ke ukutsho abantu abathanda ukubhideka kuzo xana sijonge kwizibonelelo apha ku-SASSA? Kukho ingxaki ekhoyo msasazi ehamba ngolu hlobo. Ufumaniseke into yoba umakhulu okanye utatomkhulu ushiywa nabantwana ekhayeni, intombi yakhe ihambe iye eGoli, iye eMakapa, ihambe nekhadi eli lendodla. Kushiyeke umntana esokola apha ngemva, kwaye umakhulu inguye ngoku okhupha epokothweni ajongane nalo mntana. Sithi kwezo meko oomakhulu notatomkhulu mabasikrwece siyile arhente yendodla uSASSA, sikwazi thina ukhupha imali phaa kulaa ntombi yakhe ifakwe apha kumakhulu. Umakhulu akwazi into yoba asebenzise le mali kuphucula iimeko zokuhlala kwalo mntana ahlala naye. Mhlekazi uMaqethuka, mandibulele kakhulu ngexesha lakho ngethemba lokuba ababukeli babe nento abayizuzayo. Siyabulela kakhulu msasazi, kamandi. Kakhulu. Lowo ke mbukeli ibinguye umphathi phaa wakwa-SASSA kweli phondo, uMhlekazi uBandile Maqethuka, esixelela banzi ke ngokuthe vetshe ngezibonelelo. Okwangoku mbukeli, masiye evenkileni kodwa zungayi ndawo ngokuba siyabuya nezemidlalo.